Kan Nabi ngendikan zaman akhir wong goblok wis ora trimo nyata. Umatku udah seneng duwe alhamdulillah ya nyata. Wah malah susah sama rasa seneng duwe, kok hadisnya keliru. Anggap bae kowe seneng duwe ngestokno dawuhe Nabi. Zaman akhir iku kiyaine wae seneng. Sedekah Rasulullah. Makanya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ngerti kelakuan ning zaman akhir ngerti. Nabi berkali-kali ngendikan uridot ali ya ummati kada wa kada. Umatku ditampilno ning aku. Raine ngene. Pidato tapi untuk supir sholat. Woi wis pirsa kabeh. Teko ngaji tapi turu yo pirsa kabeh. Makanya donga ngaji digenti bismika Allahumma. Kalau donga ngaji kok bismika. Bismika. Ada kiai sangking mangkelnya gitu. Bu tahu doa ning ngaji nopo? Bismika Allahumma ya. Nah ini kan mau ngaji, Pak. Nanti kan tidur. Termasuk Nabi cerita so akhir zaman ini ku sidik ulama ya itu ramal terus no itu fakta toh fakta banget fakta nih orang mau fakta banget fakta mungkin jatuh orang jam kok sing jadi ilmu orang menit liane ku gagel kabeh oh no mas dari 2 jam pidato sing nilainya ilmu pirang persen pirang 5% itu apa 5% maka teman Kak biasa nih pidato orang jam. Saya mau merbuk loh, orang saya mau ngalim loh maksudnya jangan. Mau ngalim karuan di seorang jam ya ilmu kabeh. Saya mau merbuk pirang-pirang. Kok betul? Oh, harus betul sensitif. Tak sopan mereka juga. Latihan bahasa Arab, latihan tafsir ya. Bahasa Arab ya. Bahasa Arab, latihan bahasa Arab. Jadi syarat mufassir kudu ngerti bahasa Arab. Bareng ngerti bahasa Arab ngerti istimalul Arab. Bariku ngerti balaghah. Terus dukun terus lagi dadi napa? Terakhir dukun sih. Lan ge saiki nasibe Quran digo jimat napa? Sembrono cung kodho kualat. Kula terangno terus mau mulai kembali. Wa intahu mafatihu. Ya sing darani kunci itu menjadi kuasa apa menjadi tahu? Ayo sitok jawab. Orang megang kunci rumah itu menjadi tahu apa menjadi kuasa? Kuasa. Apa menjadi tahu? Lah misalnya iku sing gawa candalem atau pembantu. Kuasa kunci. Oh iya maksudnya. Ngono ku ulama ku mikir. Oke ora ulama dhewe atau mikir. Terus tafsir Nawawi dan beberapa tafsir itu natijah dari kunci itu menjadi tahu apa menjadi kuasa. Ya, menjadi tahu apa menjadi kuasa. Kalau menjadi tahu ya masuk akal karena tadi kayak pembantu, kayak supir itu kan megang kunci mobil, tapi kan menjadi tahu. Penguasanya tetap yang punya. Makanya ini pentingnya ngaji. Mulane aja pah-poh tok. Ora jelas utek tapi jelas salah. Jadi fatah yaftahu fathan buka. Terus diikutkan isim alat, miftah itu alat buka. Alat buka. Maka setelah dibuka itu menjadi tahu apa menjadi kuasa? Menjadi tahu itu benar. Juga terusannya ayat itu layak alam juga. Jadi ini bukan urusan kuasa tapi urusan mutekom do pejabat itu namanya kekuasaan. Jadi ini bakas tahu, bakas kuasa. Seperti itu ya urut ini bakas tahu bukan bakas terusannya ayat layak alam juga. Illa. Nah, lalu kalau ada para nabi atau para ulama atau para wali, kadang ngerti sesuatu itu gaib, tapi akhirnya tahu juga. Itu ya tetap boleh meskipun ada ayat ini. Kalian jangan ikut wong goblok-goblok terus darani Nabi Muhammad itu roh umatin yang zaman akhir. Ya nak melok diyakini ngono ya goblok banget. Karena maknane ayat ini kan Allah hanya yang tahu binafsihi apa? Binafsihi. Tapi kalau Rasulullah nanti tahu apa yang terjadi di zaman akhir bi'ilamihi karena dingertikan oleh Allah. Kowe coba aliran saiki. Ayatnya ini Nabi gak akan tahu apa yang belum terjadi. Kowe ya goblok. Goblok banget.
Lah kene yo darani kafir banget. Ijek mendingan kene. Darani kono mok goblok banget. Kono darani kene kafir banget. Jadi iki setengah-setengah. Kafir musuh goblok gak jane ekstrim kafir. Jadi cara hisabe cek susuk lah. Kene cek menang. Karena kowe dituduh kafir, kowe mau nuduh Goblok. ya akhirnya tuduhannya gak berarti. Wong tuduhannya wong goblok kok napa? Tapi masalahnya kue tak bela-bela ora hafal Quran itu semua. Tidak beda loh ya. Misalnya gini kayak tadi. Saya pegang kunci rumah karena saya penguasa. Maka saya pegang kunci sekaligus penguasa. Kalau pembantu saya megang kunci karena dikuasakan. Ya begitulah hubungan Allah dan Rasul. Kalau Allah tahu alam gaib dan tahu apa saja karena binafsihi memang Allah pencipta, maka tahunya dengan dirinya sendiri Al-Qayyum. Tapi kalau nggak Nabi tahu, misalnya kan banyak hadis Nabi ngendikan misalnya lataf tahunal Konstanto niyah itu di hadis Bukhari 1200 tahun sebelum benar-benar terjadi apa? Fathul Konstantinopel itu nyata. Sekarang Nabi ngendikan zaman akhir hawa goblok itu serati mau nyata. Umatku udah seneng duit, alhamdulillah, ya nyata. Wah malah susah sama rasa seneng duit, kok hadisnya keliru. Anggap baik kok seneng duit, ngestokno dawuh Nabi. Zaman akhir itu kiyaine wae seneng. Sedekah Rasulullah. Ya boleh tenan. Ya biasa wae dadi. Kalau kan gak ada kitab Asrotisa Alamat Kiamat. Itu sing dominasi ya kowe kabeh. Quran dimaterikan niku sapa? Ya kowe Quran dimaterikan kowe. Terus jaga penampilan tapi gak jaga hati. Yurahunan nasa kabeh wis penting penampilan. Ini wis zaman akhir sono kabeh. Kira usah susah iso sedekah. Biasa wae. Nah ini yang penting saya utarakan ya. Kowe kudu hafal Quran. Maksudnya kena kepengen selamat dunia akhirat itu hafal Quran. Singkarwan sunnah Nabi hafal Quran. Sunnah yang perlu tantangan. Engkau murid gak ama gak modal. Iya, kau murid isi kok buku bajenggot baru. Kalau ngapal Quran rawani. Golek sunnah yang gak pati susah. Nah, ini namanya ngapal Quran. Itu paling orisinal loh. Tak sema. Tak bayari ora trimo. Bayari santri kan ibadah. Khatam sebelahnya kebo Mas. Nggih kebo. Ada sapi kebo ya. Sebelah sudah angel. Urunan ya. Kan itu. Paling pidato piro begitu kebo. Paling tuh magung piro Mas. Sowe nak kiai cilik ni sowe. Kebo 20 juta nak kiai cilik magung piro. Sosok. Padahal mau nyangon untuk 500 tok sowe. Nah aku wong keramat terus sama aku tetep kuat. Wong keramat wong pidato cepet di. Cepet wong keramat. Sowan. Rungokno ya. Kowe kudu hafal Quran. Dadi ngeten. Kamu tidak bisa bilang kalau hadis tentang alam gaib itu bohong karena Quran jelas la ya'lamuha. Itu maknanya binafsi apa? Binafsi. Tapi kalau Allah mengertikan Rasulnya itu sah saja. Dan itu ada di surat Jin. Allah mensifati dirinya alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtadha mir rasul. Jadi ayatnya jelas. Allah mensifati dirinya itu apa? Alimul ghaibi. Saya ini zat yang tahu barang ghaib. Fala yudhiru ala ghaibi ahadan, maka barang ghaib itu tidak akan saya pertontonkan sama siapapun selain saya, kata Allah, illa man irtadha mir rasul, kecuali orang tertentu yang saya tunjuk, misalnya Rasul. Jelas ya? Makanya Rasulullah Muhammad SAW yang ngerti kelakuan ning zaman akhir ngerti. Nabi berkali-kali ngendikan uridot aliyah ummati kada wa kada, umatku ditampilno ning aku, raine ngene. Pidato tapi untuk supir sobat. Woi wes perso kabeh. Teko ngaji tapi turu yo perso kabeh. Makanya donga ngaji digenti bismika Allahumma. Kalau donga ngaji kok bismika. Bismika. Ada kiai saking mangkelnya gitu. Bu, tahu doa ning ngaji napa wae? Bismika Allahumma ya. Nah ini kan mau ngaji, Pak. Nanti kan tidur.
Itu Nabi ya pirsa semua. Sampai ngendikan akhir zaman itu wong rebutan api-apian bangun masjid. Itu kita yang baca hadis tahu mulai dulu. Saya karek delok. Oh iya. Napa karek? Delok. Lah sembarang parah iku ha, kowe ora usah tersinggung biasa. Zaman akhir ulama sithik, tukang pidato. Biasa rasa tersinggung biasa. Wong iku yo hadis tenan iki ya. Sedekah Rasul. Biasa. Iku tenan to? Tenan. Isi situ biasa. Nah itu mungkin, tapi tadi ngertinya Nabi apapun hebatnya bi'iklamillah. Napa? Bi'iklam. Jadi kalau Allah dhuhara lahul amru binafsi, nah Nabi bi'idharillahi lahu. Karena Allah menjelaskan ke beliau. Makanya jelas ayatnya apa? Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadan illa man irtadha mir rasul. Allah itu zat yang tahu kendali barang gaib dan kemudian tidak pernah diizharkan, diperlihatkan sama yang lain kecuali mandir tauto rasul. Ya, misalnya malaikat Israel nyawane Tuhan teperoh kapan mati ini. Lah nara terus piye? Padahal tadi kan katanya nyawa itu sirrun min asrorillah, tapi Israel tetap ngerti kapan ngambil Tuhan. Pas pidato ora kan yo tetap ngerti. Artinya apa ya? Karena dingertikan. Apapun hebatnya Israel ya karena dingertikan. Malaikat Mikael. Iku yo rapati rezekimu, makanya harus dikekno. Tapi nanti kalau sudah dingertikan, jadi semua malaikat taunya dingertikan. Makanya selalu objek. Selain Allah pasti tetap makhluk. Misalnya wong alim ya dialimkan, wong bejo ya dibejokan. Makanya sebagian sapa itu jarang baca ayat khulun, bagian qiraah yudkhulun karena wong buswarga lah ya yudkhulun bukan yadkhulun. Jadi ini penting saya utarakan. Jadi gue gak usah anut aliran sing aneh-aneh. Ayatnya jelas. Kalau makhluk itu tidak akan ngerti barang gaib. Ayatnya jelas tapi ki apal musito. Aku apal 30 juz. Nah, kalau kok didalili, ayatnya kan jelas layak lamu illahu. Cek terus ora iso ngono. Wa mana sing surat jin mau. Kowe ora iso. Ya eling apa alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibi ahadan illa maritadha. Itu jelas ada istisna. Illa mandir tado. Tentu apapun hebatnya Nabi tidak akan sehebat Allah itu pasti. Tapi tetap ada hal-hal yang Nabi itu perso, meskipun itu kategorinya alam gaib. Ya, tapi ya tadi yang dalam konteks yang beliau dingerti. Yang paling masyhur ya perang Badar itu paling masyhur. Nak kira roh saking gobloke wong, Pak. Perang Badar itu Nabi itu wis aneh tenan, bener-bener aneh. Ketika perang Badar, cara teori kan pasti umat Islam itu kalah. Orang kok mungkin kalah, pasti kalah. Dan itu sahabat itu yakin kalah. Mangkat itu siap mati. Orang siap urip tapi orang kau saya mangkat pidato siap panen. Dia itu orang berjuang itu siap mati. Ya iki ora. Wes disangoni jadi buat wabil khusus ya. Khusus Saibul Fadilah. Padahal ana sing keterusun Saibul Fadilah wal karomah. Wal musibah mbok. Itu sahabat. Makanya sahabat itu luar biasa. Makanya kita semua mencintai sahabat, semuanya kita cintai. Karena sahabat itu luar biasa. Perang Badar itu perang yang pasti kita itu kalah. Sehingga kata para sahabat, ya Rasulullah, mbok punya kegiatan jihad yang lain tapi jangan ini. Tapi sing gajarane bodoh. Jare Kanjeng Nabi, "Ken arah melok perang aku tak berangkat dhewe. La akhrujanna walau waqti." Saya akan keluar ke Badar meskipun sendiri. Singkat cerita sahabat karena Nabi gak bisa dipenggak ya. Padahal Nabi diingatkan ini perang gak imbang, peralatan kita kalah. Coba ya perang itu pedang sitok kadang kanggo wong 5 wong 3. Wong perang kok pedangi gede. Terus ora masuk akal. Wong tau sitok kan lucu kan. Wes lucu tenan. Perang Badar itu. Sehingga sahabat realistis tuh gak mungkin dimenangkan. Akhirnya sahabat itu ya berangkat tapi mbek gremeng. Malah anak santri gremeng biasa. Ya berangkat tapi gremeng. Gremeng banget. Jadi berangkatnya ya mbek gremeng. Sayangnya Nabi. Harapan Nabi ini tak biantah. Tapi tetap mangkat. Gremeng. Ya gremeng nganti ning medan perang ya cek. Cek gremeng. Yang disebut wa'id ya'idu kumuwah terus ini kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaq wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun. Quran lah ngakoni bahwa orang-orang mukmin yang berangkat itu lakarihun. Orang seneng banget. Gremeng.
Nah, mbok terjemah ra seneng sakjane ekstrimen. Sing jelas iku gremeng. Yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyan. Terus ka'annama yusaquna ilal maut. Mereka itu yakin perang itu mati ya sudah. Gak kaya wong saiki berjuang ku panen. Dhisik ku jenenge berjuang itu mati. Saiki sangu kurang wong gremeng. Wah, iku ora lam yajid arfal jannah. Ora bakal do ambune apa? Swarga. Nah, gremeng lho, kecuali kayak ikhlas. Sekali gremeng wis tak lapor pangeran jum mlebu swarga. Protes nak mlebu swarga, cek gremeng. Nah, tapi sahabat justru itu kesafian. Jangan kira gremeng itu buruk, enggak. Gremenglah tetap berangkat. Artinya gremeng itu haknya diri sendiri. Panjang ya orang nabi wae gremeng ya Allah basaria. Tapi tetap berangkat. Kayak gue nih jadi sahabat ideologis tetap razino kan apa? Bekar-bekar lah, sementing ora zina. Ora usah mbok ilangi sahabat. Jadi itu cara Tuhan menguji, no? Cara Tuhan. Gremeng. Tapi Kanjeng Nabi malah aneh. Bareng tok perang Badar wis sahabat do gremeng malah ngendikan ngene. Hada masra'u Abi Jahal wa hada masra'u kada itu disebut sitok-sitok. Nanti Abu Jahal itu golengnya di sini. Ini Utbah di sini, Saibah itu sekian tempat Nabi nunjuk. Kan datangnya ke Badar dulu Nabi ketimbang orang. Dari sahabat-sahabat ini malah parah meneh. Perang wis mesti kalah ya malah sing nopo dan yang disebut pertama itu Masra'u Abi Jahal nopo Masra'u nopo Abi Jahal akhirnya wis perang tenan. Nah perang ning dinggon canom iku penting. Nggih kalau balik-balik canom iku penting. Mulane Quran iku canom penting. Innahum fityatun amanu. Fityah iku jamake napa? Fatah. Canom iku penting. Ya sak muni-muni iku cek nom. Cek brewok cek muat. Sayangi sunah Rasulullah dene juga brewok itu ora juga awale Quran. Iku perang iku wong Ansor Mas, iku wong nom-nom. Lan canom iku penting. Wong Ansor iku ora roh Abu Jahal. Jenenge Muawwid iku ora roh Abu Jahal. Ana saudara kembar jenenge Muawwid iku saudara kembar anake Afra. Afra iku jeneng lanang. Iku orang Abu Jahal, perang itu fokus. Takok Abdul bin Mas'ud. Ya Ami, mulai dhisik wong Arab padha ping sama ora dulur lah nak. Wis sepuh dipanggil apa? Ami. Man, lek sing jenenge Abu Jahal sing iki. Lah takok ya, Mbak. Lah kok takok Abu Jahal. Balagoni annahu yasubu Rasulullah kadza wa kadza wa yu'di Rasulullah. Sing paling nemen ngelarani Nabi ku jare Abu Jahal. Aku ben. Terus fawawa la in lagi itu. Kalau saya ketemu dia pasti saya serang ibarat saya seekor serigala. Abdul Nasir itu rada tua beneran dari cara dene tarung wijal kira-kira ya kalah. Ditutup nambah sapa? Abdul bin Nasir. Cak loro cak enom. Iku Abu Jahal disuwerang walhasil kena nganti mati. Lah wong kafir ya menungso bareng pimpinane mati. Iku terus lemes. Lah iku la yatajawazu ma abdul nabi. Para ulama sepakat apa yang tokoh-tokoh kafir yang mati tadi itu tidak melewati apa yang ditunjuk. Nah. Lah iya maksudnya ngene lho, iku hadis sahih. Kubu sebelah kudu ngakoni iku hadis sahih. Iku artinya Nabi kan perso barang kok iku jelas belum terjadi. Ngono maksudnya natijah ngono. Paham ya? Itu sampai sak matine sak tempate nanti Abu Jahal gulinge ning kene itu disebut. Iku Kanjeng. Lha iya tapi tetep ngertine Nabi ku bi'illah. Nah Allah bi nafsi. Dadi melane misale ana hadis kok Kanjeng Nabi iso nyafaati terus mbok dalili manggal dia so itu ya ora sambung. Nah Allah nyafaati bi nafsihi. Lah nek Nabi nyafaati bi'idnihi ora kok iku terus nafekno syafaat. Lah ya kadang-kadang orang percaya syafaat kan dalile apa? Manggal dia so indahu ila bi ini enggak ada syafaat hanya milik Allah. Ya orang syafaat tok masih bumi milik Allah tok. Bocah kok goblok kira karuan. Masih langit yo milik Allah tok. Lah kowe kok melok nggoni. Paham? Masih beras kowe Allah tok. Lah kok kowe sing mangan. Dong. Itu gue bicara tuh betul. Untuk akeh itu. Saya kelas nol tenang. Kau. Gue raja. Oke,
Kene kawulane pangeran dadi luwe lancar. Jadi eling-eling. Jadi mulane ke sing alim sing waras, ya alim ya waras. Jadi kalau Allah mensifati dirinya, itu ya ben mergo Allah itu nyifati bi nafsi. Tapi nanti misalnya Rasulullah di mukjizat duwe fadhil ya keben, tapi tetap biiznihi. Jadi misalnya kowe ora percaya syafaat kok dalile enggak ada syafaat kecuali milik Allah, ya betul, masih langit bumi ya milik Allah. Tapi kita menempat di sini biiznihi. Nanti kalau Allah sudah enggak berkenan ya wis dipateni buak, ya buak cara begitu. Ya sudah, dia seneng mesti buat. Gampang toh ngaji? Paham? Nggih. Gampang toh? Nggih. Nah, ya gampang orang sing bantu ora gampang. Paham? Paham. Jadi paham ora buang kuning. Jadi jelas ya. Jadi kalau Allah mensifati dirinya la ya'lamuha illahu ya keben, pancen seperti itu binafsi. Tapi kalau Nabi pirsa sebagian barang gaib ya keben, tapi tetap bi'ilamihi atau bi'idnihi. Ya wis berapa alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibi ahadan illa man irtada mir. Iku jawan terus ngendikan fa innahu yasluku min baini yadihi wa min khalfihi rasada. Kalau orang-orang dekatnya Allah itu ring satu untuk melihat alam gaib. Ya tentu to, Gus. Wong malaikat mati kowe nggo kos nggo kaya semacam mangkok ya mungkin cara saiki iku data ya. Data database sing wong mati ku sapa? Melampit paten ijek pidato jus ya. Lah malaikat itu ya iso iskal, malaikat itu tetap ora pinter tenanan, pinter sing paling pinter ya pangeran. Malaikat itu kadang iskal. Jadi malaikat itu ya bingung bareng, pancen ya tetap pinter pangeran. Masyhur cerita malaikat bingung. Israel itu dikongkon jabut Tuhan misalnya, itu ning gone India. Misalnya loh, kira usah wedi misalnya. Jebule Tuhan itu jejer Nabi Sulaiman ning Palestina. Ya kroni lah melok sowan, melok. Lah Israel itu pas sowan Nabi Sulaiman. Berarti oleh mentelengi Tuhan itu tenan. Mubalek iki kok ning kene. Padahal prosedure iku tak matikan ning India. Iya. Oleh menteleng tenan. Nabi Sulaiman tersinggung, tamunya kok dipentelengi itu. Sayyidul Fadilah apa? Pentelengi, jadi gak terima. Nabi kan wani bully malaikat, Nabi. Akhirnya malaikat Israel ditakoki. Kowe piye to tamuku kok pentelengi ku piye? Wong loro tapi omongane rahasia nganggo sandi. Tahu ora paham to. Terus wah akhirnya suwe-suwe iku Gus. Cara Jawa iku kemenusan. Akhirnya toh iku ngerti malaikat Israel, cara Jawa kemenusan. Jadi fisiknya Israel sampai kelihatan. Wedi, warang roh Israel wedi. Balik lah wedi tuh, nanti Israel wedi, balik lah tetap wedi. Wah, akhirnya wong berhubung kroni. Niku ya Nabi Allah Sulaiman kali ini saja kalau silai angin tak menghindar ke Israel. Terbang akhirnya orang di India. Wah, dia seneng Israel. Sajane wis kesusu apa dijabat ning kono tapi kan enggak sesuai prosedur. Karena prosedurnya harus di India. Malah toh aku wedan langsung. Pas langsung. Sesuai prosedur. Jadi terus akhirnya peristiwa itu Israel takok, "Lha mau kok ngowah-ngowah maksud kula niku iskal. Wong dikan mendatang India kok tiange pinggir jenengan. Mulane kula niku ngowah-ngowah pentolangan kok iskal." Terus camau bareng mati takok Israel. Lah karo dene ki lha apa yo terbang ning India. Aku lha wedi. Dari setoroke awor aku. Wah, aman. Karena standarnya kan ning India. Artinya gini, tetap ya tentu kan nggak mungkin malaikat Israel kok. Lah padahal ana ayat wa matadri nafsum bi ardin tamut. Tentu Israel tahu orang ini mati di mana. Tapi ya tahunya tetap ditaukan, apa? Ditaukan. Dia ini terima makhluk. Paham jelas ya. Jadi kalau ada ayat-ayat tentang spesialnya Allah, la ya'lamuha illahu itu tidak bisa menafikan misalnya Rasulullah pirsa sebagian barang tetap sah. Yang Allah tahunya binafsihi, yang selain Allah biiznihi atau biilami. Dong ya jelas ya. Oh, pinternya. Sajane ngaji prai sah. Sudah pinter, no? Lah kula direncana ikan 2 minggu, sesuai sak wulan, sesuai 3 wulan. Mergo wis pinter, wis pinter. Dadi poso sekolah ra ono khatame apa. Iki apa-apa, mahasiswa piro 4 tahun ya? 4 tahun. Padahal iki 3 tahun, kan setahun. Wong ngene ra pinter-pinter sini-sini wong. Ku sing goblok gurune apa murid.
Lho di murid goblok kadang-kadang salah guru nih lho. Iya oleh mulang nanti. Khatam malah khatam. Kadang orang khatam wis do mati. Teng Jogja santri kula sing mati nggih kadang njenengan saya. Ono sing ngaji semir 70 tahun, ngaji setengah tahun mau pamit. Terus kula koyo wis mati Gus, tapi aku murid. So nek akhirat tak aku. Jadi jelas saja nih gampang kok ngaji itu gampang ya, tapi wow, syaratnya nganggo guru. Mulane mantak lama bila seiken fasehu napa? Setan. Wong maknani layak alamuha illahu terus kecangkeman tok dinti. Mulane hadis sing nerangno Nabi pirsa barang kok iku hadis mau untuk mbahmu. Sing mau untuk utak tem ngono. Maksudnya iku ngaji, wis jelas utawa misal minimal hafal Quran, ayat tentang ghaib itu berapa? Minimal. Delok kamus tematik. Allah nyebut kata ghaib itu berapa kali di Quran, terus dicari di semua ayatnya. Nanti kan ketemu ayat di mana ada kemungkinan makhluk itu tahu barang ghaib meskipun dari dinger-ikan. Enggak apa-apa, tapi kan akhirnya tahu kayak tadi ayat di surat apa jin ya tadi. Surat jin fala yudhiru ala ghaibi ahadan illa man irtadha bir rasul. Jelas ya? Yo, jelas yo. Jadi banyak kayak Rasulullah itu coba kalau sampean baca kitab Bukhari, utawa maca ora yo ora. Nah, khataman aku sering do tau. Nang pondok di, tapi yo mau urun selawatan tok. Salat ngono Surabaya. Maapal tanggalé khatam. Cara kula ora mutu, ngaji niku ora mutu. Kok mutu. Cuma di bang ngaji ya kok ngaji. Selawatan wonten kuwi lumayan ngono wae, tapi ora mutu. Selawatan yo sing eling Nabi diwakorin wasaki nate nanteng. Ya tapi timbang ra jawab ya ta elek. Tapi aja arep diganjar. Wong lafate ra jelas. Selalu. Lafate piye ora jelas. Ora jelas yakin. Iku piye jek lafate piye pas iku. Sing biasa nyenggai. Piye jek piye nek sing biasa wae. Wong selawat itu ana sehote, ana adabe, ngono tok terus dadi opo. Serwe diloroi jare gedeng selawat didukung mosok ana redaksi selawat ngene. Ben ngono, zaman akhir ben ngono. Tapi aku yakin ngaji Nabi maklum, wis ora wong bulet ini mesti maklum. Oh Nabi wis pokoke bil mukminina raufur rahim. Sake welas, rong ora jelas wis ora apa-apa aja mesti men. Sekali kanjeng Nabi ketemu wong desa nguyone masjid tibar. Iya bener apa? Wong desa. Barang sahabat do ngamuk ben ojo ben. Wong isane nguyone. Kaya apa Nabi? Wong lan wong desa nak ngelem Nabi sudah langit. Padahal ngel-ngel wong tenan. Ana wong desa iku salat ku ngomong kan dadi salat ambek kanca-kancane makmum Nabi malah kenalan jenengan daleme putih. Sing ditakoki model desane dijawab. Kula saking mriki oh lebih. Sahabat-sahabat sing gak munim-munim kan ekstrem untuk ISIS kan. Ngamuk. Salat kok omong-omongan. Gak sah. Ngamuk. Gak sunah Rasul mesti ngono dadi. Tapi barang bar salat geger ana geger-geger Nabi besok. Niku wonten salat omongan diamuk munib ngono. Munib mirip kan wedi Nabi kanjeng Nabi tetep wedi. Ya tetep wedi. Ambek Nabi wong desa digandeng. Oleh ngendikan Nabi rene, "Jom, wong desa dia jom, inna hadhi salat munajatun wa musafatun wa salat itu bebisian ambek pangeran." Jadi salat itu hubungane mbek pangeran. Yo mulane nek salat omongane mbek pangeran wae. Terus lae suhu via kalamun adamiyun berhubung salat itu momen omongan mbek pangeran yo ora usah omongan mbek. Kowe kok langsung desa malah golek ngono. Yo ngono nak ngajari ra kok ngono. Dadi wong desa dipek menang. Fa wa ma wajadtu mualliman ahsana min Rasulillah sallallahu. Fa wa man taharani wala baroni. Demi pangeran Nabi itu muallim terbaik. Beliau tidak nyentak saya tidak. Ora koyo iku. Dadi wong desa gare batin ora wasem. Dadi Nabi itu kayak apa? Jadi oleh istilahnya salat itu sederhana. Indah di salat munajat. Salat itu cuma omong-omongane kok mbek pangeran wae. Ya ora usah omongan mbek liyane.
Nah, terus ulama fikih berdebat ini, nah ini senengane wong ekstrim. Kan nggak ada riwayat orang tadi disuruh kodok. Itu debat. Kodok enggak. Nah, wong kaya aku kan wong moderat. Kayak orang riwayat kon kodok. Wong kok ribu ahdin bil Islam. Lah jarang fikih wajib kodok. Lah kowe nabi tapi orang riwayat kodok kok kowe kecangkeman. Tapi yang jelas seperti itu. Rasulullah itu memang figur yang luar biasa. Jadi santai. Jadi Nabi oleh ngandani sana. Bahkan beberapa hadis itu baru kayak wong Arabi. Wong Arabi parah, Mas. Wis parah. Padahal sing ngaji ning kene iku 90% wong Arabi. Wis kudu sabar wong Arabi. Wong desa kan gak iso mikir, tapi karepe akeh. Sekonane ngono, ora iso mikir tapi karepe akeh. Ratan rusak jare. Soale pemerintah ratan rusak dibar. Ndekne ora tau mikir. Pemerintah bangun kan nganggo duit, apa dia tahu bayar pajak? Dia tahu mikir, tapi pantas, enaknya kan pantas. Lagi ini sekadung kiai, apa ngono kan gak pantas. Sampai main protes pemerintah, lalu bayar pajak kok. Amen apa? Caranya rusak. Protes. Pantasnya protes aku ulang, kalau di mobil bayar pajak terus. Nah gue protes atas nama apa? Beda motor mau blong. Kok gremeng rata nelek itu terus tinggi. Orang ditangkap polisi wis sampe. Wis untung, wis syukur ora usah kecangkeman. Meskipun blonge ora kocolongan, Mas, kok pedotan. Ngono apal kabeh. Ini Pak Indonesia ngono. Iku cara polisi tegas iku gak sedeng Mas kantor polisi. Mboten. Gak sedeng ya? Gak sedeng. Saya Indonesia apa? Saya Indonesia. Wong desa yo nak ngaji, iku mesti pikirane sing dikarepno dhewe. Ora ngarah mikir ngaji, iku sekunane kuno. Tapi pantes apa? Pantes. Kanjeng Nabi tahu khutbah, iku bakas akhirat. Iku pikirane wong desa ngene. Pas iku panas banget. Ya Rasulullah, amin bakas akhirat iki lho dunya ku ora ono udan. Sapiku udah mati, untaku udah mati mergo ora ono. Mesti ku bakas iku empuk-empuk penting iki sih. Lah Nabi wong asline rapati berkenan tapi wong Nabi kadung apian. Tapi tetap rapati berkenan. Makanya saat tadi Rebu kemarin kan saya cerita keramatnya Nabi sinten Musa, tahu kan ngendhalekno napa? Bumi. Sebetulnya semua nabi itu pernah diberi otoritas Allah untuk mengendalikan dunia. Cuma ketemu Nabi Musa, sama koron sial. Kalau ketemu Nabi Muhammad aman deh di Jawa. Aman. Walhasil Nabi akhirnya spontan, gak perlu istisqa, gak perlu apa. Langsung, ya Allah saya minta hujan. Langsung hujan saat itu juga. Makanya Abu Hanifah itu menentang sholat istisqa. Kalau diriwayatkan dari Nabi. Karena Nabi itu tidak pernah sholat istisqa dengan cara malik ketu, malik serban. Cara Abu Hanifah. Ya cukup begitu. Mana nih istisqa cara dia lughatan minta hujan. Dia gak perlu sholat ya. Makanya Nabi kan gak perlu ngono mandi. Dari Imam Syafi'i lah misalnya Nabi ngono tok mandi, masalah kita. Bebo nangis ora mesti mandi. Sono kiai sing beling Mas, sing ahli falak. Salat istisqa ngenteni diitung iku wis wae jadi dalwi kan. Nang wae iki aja lah. Gayane istisqa tapi wis diitung. Mergo macane cara falak wis wae apa? Jadi gamane konsultasi BMKG lho. Iku istisqa dake yo jenenge. Nah kula jarang ngate istisqa nganti saiki. Bukan karena benci ndak ya timbang ramadi sen sadar. Terus mereka kadang-kadang Allah kayak kering panjang itu ya hukuman, kadang yang kerjekeni, pangeran ben ngono pangeran. Kadang kula nate temriki kekeringan tuku banyu. Pancen ya rezekine bakul Biwil gawat. Ya tapi ini mboten donga kekeringan mboten biasa wae. Maksudnya pangeran ora usah mbok atur. Wong sing dunya kok mbok atur. Singkat cerita, akhirnya Nabi itu nuruti tapi rapati berkenan. Wah udan, mati seminggu. Waranin lah, wong desa mestinya kan perasaan. Aduh, aku mungkin apa kurang ada, apa piye kok malah udan nganti yo sapine malah katut banjir. Lho moro iki ora kok ini sak malam ngene. Ya Rasulullah, kula kan udan ku ben sapine iso ngombe. Saiki malah rusak perkara kebanjiran. Ku malah nyalano meneh iki. Wong desa. Oh, wis desa repot.
Akhirnya Nabi itu ngomong Allahumma hawalaina wala alaina Allahumma alal akam wal awdiya wal asyar wa Nabi ya Allah sing udan namung tenggene wadi tenggene kayak apa Nabi iso ngendhaleni udan itu dikongkon iku salah sasaran ning gone iku wae ning kali nurut iku Kanjeng Nabi jadi Nabi iku iso ngelola emosi iso bisa sahabat liya ngerti wae Nabi kemarin donga rapati berkenan mulane dadi ngene nek sing akabir sahabat malah wah iki bahaya iki ngomong desa gak malah diparani nek suwante. Halakatil ampal sakniki gara bos. Nuto ya nuto. Habis kena bedui rasa. Ampun. Semana ayat al-arabu asadu kufra wa nifaqan iman. Wong desa iku pantes iku wangkok. Ya tapi apike yo ngono. Wong desa entek dasinan yo lucu. Misale wong ape matun terus dasinan. Biasa pangeran ngersane. Dadi eling-eling. Kula suwun enak ngaji Quran niku lewat ulama sehingga ayat la ya'lamuha illahu itu tidak perlu kamu benturkan dengan hadis-hadis di mana Rasulullah itu ngendikan tentang zaman akhir. Karena Nabi ya mungkin tahu atau memang faktanya tahu hal-hal gaib yang memang dimengertikan oleh Allah. Tapi yang enggak dimengertikan ya beliau tentu tidak tahu karena sehebat beliau pun tetap makhluk. Tapi tentu karena beliau orang istimewa ya banyak yang dimengerti. Masuk Nabi cerita soal akhir zaman ini kuside ulama kasih kutuba. Ya iku ora malah terusno. Iku fakta to. Fakta. Banget fakta nih ora terima fakta banget fakta. Mau pidato 2 jam kok sing dadi ilmu 2 menit. Liyane ku gagel kabeh. Ono Mas, dari 2 jam pidato sing nilainya ilmu pirang persen? Piro nih? 5% itu apik 5%. Apa teman? Kak biasa nih pidato 2 jam. Sing mau mlebu lho, ora sing mau ngalim lho maksud itu. Nah, wong alim karuan iso 2 jam ya ilmu kabeh. Nah, sing mau mlebu pirang-pirang. Kok betul? Oh, aku butuh urusan situ. Gak sopan mereka juga akhlaknya juga Arabi ya jadi wong desa mulai desa sekono mulai malaikat itu ngadepi wong desa itu seru bagus tapi pangeran gak gitu jadi apa mengenai pepatah yang Arab man beda jafak agar wong desa itu wah